ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Amen. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boga Otca, zgromadność Ducha Świętego bądź z wami wszystkimi. A z twoim duchom. Lubi bracia, lubi sestry, utrobnie was witam na zgromadnu Bożą mszu przez żumy rozwoca. Najkrótsza modlitwa, nimo Amen, je zawieszcze hebrejskie słowo Halleluja. Hallelu, ryka kwalczy, a pismikaj J.A. z początku słowa Jawe, przełożony bo albo kniez. Po takim kwalczy knieza, to je wopsa jutronych świętych dniów. Nie ladają szoło, što je szkoło wokoło dożywiamy. Samo pustniski helau, pecza, wot halleluja pokaża. Nikt tu nie je dospolny, kojże ma stajne zaso prajić knieże smilco nade mnu, a tak też nitko na spoczatku tutaj Bożej mszy prosimy o Bożu smilność. Knieże Jezu Chrystče, Ty se zrowa stanu a nam puć do wiecznego, jutronego przychoda pokazał. Tuż Tebi wołamy. Kyrie eleison. Knieże Jezu Chrystče, na jutronym raniu żonę krowu kodża cu nazonili, co nese mortwe, ale žive. Z radosću woziwiachu tule powieści apoštowam. Wołamy Tebi. Chryste eleison. Knieże Jezu Chrystče, sme našeli dobro apostolstva, kajž učenikom maj z Emausa chceš so tež z nami zetkać, tuž če prosimy. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Knieże, smil so nad nami, zmiłot nas nasze rychy, zabochmy z czysty utrobo posvědčili tule Božu mšu. Amen. 360, prinje 4 štučky a od 16. Chwała Bohu we wyżynach.
Pomolmy so. Bożo żywienia, stajnie znowa powołasz ludzi do zgromadzeństwa swojej cyrkwy. Prosimy Cię za wszystkich Bóg-czyny, daj, zabychu we wierze utrali, a swojej księdze swierni ostali. Oto prosimy przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Amen. Czytanie z apostolskich skutków. Świadkowniczku wystąpi Peter z jednaczami przed Żydów, a swój wóz pozbieniwszy porycza k nim. Mużojo żydowscy, a wszyscy wobydlerjo Jeruzalema. Dole dajcie si prahić, a słyszcie moje słowa. Jezus Nazarecki by muż, od Boha obswiadczony między wami, z mocnymi skutkami, dziwami a znamieniami, kotryż je Bóg przez niego między wami skutkował, kajż sami wierzcie. Toho po postajenej Bożej radzie a przed świadomości wam podatego,ście przez ruce bezbożników skrzyżowali a zmorili. Ale Bóg je jeho zbudził. Bolostne suki śmierci rozwiązawszy, będzie niemożne, żeby moc śmierci jego dodržała. Przetoż Dawid prahi o nim. Widziach knieza stajnie przed sobą. Wun, gdzie je przy mojej prawicy, zobych nie kapwał. Dohodla weseli so moja wutroba, raduje so mój jazyk, a też moje ciało odpocznie w nadziei. Dokoż nie postawisz moją duszu w podziemiu, ani nie dopuścisz, żeby twój święty twacza nazonił. Wozniemienił si mi pucie żywienia, a napełnisz mnie z radością przed swoim obliczem. Lubi bracia, smiem drewoty wrenek wam ryczeć o patriarchu Dawidzie. Wun je umrył, abu pokowany, a jeho rów je między nami hać do dzięsniejszego dnia. Dokeż pak by wun profet, a wiedzieše, że je Bóg jemu z przysachu slubił, so bude jeden z powodu jeho leczbą siedzieć na jeho tronie, je do przychoda lada jo praju, zostanie Chrystus z rowa, so nie zostanie ani w podziemiu, so ani nie dożywi twacza. Toho Jezusa je Bóg zbudził. My wszyscy sme świadcy toho. Potom powyższy jeho Boża prawica, a won dostał od Wódca slubienie Ducha Świętego. Toho won wuliny, każ wy nitko widzicie a słyszycie. Słyszeliśmy Słowo Boże. Horieše so namaj vutroba, jako popuču z namaj rečeše, a namaj pisma vukvadovaše.
Kněz buď s vámi. A s tvojím duchom. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. Na prvním dniu tygodnia dzisiaj dwaj uczoników zdał się z mianem Emaus od Jeruzalema 60 stadiów zdaleni. Ryczysztaj między sobą božím tym, štož by so stało. Gdy so tak rozmuještaj a między sobą so prašištaj, přibliží so Jezus sam a dziś z nimaj. Je oči pak byšte dzierżani, tak zo jeho nie spoznaštaj. A rekne jimaj, očím se to popuču tak povidataj, a onaj zrudnaj zastaštaj, a jeden z nich z mienom Kleofas odmówi jemu, si ty jenički cuzy w Jeruzalemie, kiż nie wie, što je so tam w tychle dniach stało? On rekne jimaj, što je so stało? Onaj odmówištaj to z Jezusom Nazareckim, kiż by profet, mocny bez skutku, a słowie przed Bogiem, a przedewším ludom. Jak są jo naši wyżsi mysznicy, a członkowie Wysokiej Rady wydali k zasudzeniu na śmierć, a jeho skrzyżowali. My však nadžachmy so, zo on izraelski lud wumože. A kełszemu tomu jedzenca iż od trzeci dzień, zo je so to stało. Niektóre z naszych żonskich však są nas napušili, dokiż pobychu rano přirowi, ale jeho čivo nie namakachu. Přińdžechu a rozprawiachu, zo su tež widzieli zjebenie janželów, kotrajž im prajštaj, zo je wun žiwy. Niektórzy z naszych dzieciów potom krowy, a najndžechu, šo tak, kajž bychu žunskie prajili, ale jeho samoho nie woladachu. A Jezus rekne jimaj, o krótkomyslnaja, swabovolna kwirjenju šo to, što su profeča rečeli. Ne mieješe Mesijas to čirpić, a tak zastupić to svoje krasy. A spočavši z Mojzesom a všemi profetami układovaše jimaj zo všetkých pismov, štož byše vonim pisane. Tak přibližichu so kewsy, do kotrejež dzištaj, a on čineše jakoby co dalehič, ale onaj nučeštaj jeho a prajo, vostajn znamaj, doke so ižo večori, a džen je so nakiliju. A on z nimaj zastupi. Když zablidom sejdžachu, za on tlip, požonova jon vamaša davaše jimaj. Tu votorište so jimaj oči, a spoznaštaj jo, ale on so jimaj z oču zubi. A ryčeštaj mje sobu, ne horješe so namaj vutroba, jako popuču z namaj ryčeše, a namaj pisma układovaše. A stanuši v tej samej hodžinje, kvataštaj do Jeruzalema. Namakaštaj jednačoch a ich towaršov zhromadžených. Či prajichu, kniez je vopravdže stanu a so simani pokazal. Tyž vonaj rozpravještaj, štož by so jimaj popuču stało, a kak byštaj jeho při vamanju chleba spoznawaj. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Sława Tobie, Chryste. Lubi bracia, lubi sotry, ja boh mu čeknč. Tak znano nichtu ryči, komuž počne šopše velebyč. Znano mač,
Když odživa domoj šinže a potom vidí, što ještě na nju čaka. Možno tež za njih tu takle misli, když vidí, kak so tukilo življenje odmyva v crkvi a te zvonka crkvi. A kojže z nás jedre hižo situacije doživiu, gdzieś je se praju, ja Bóg najradšo čeknu. Tež jedna jutrona stavizna ma tunle tenor, jenoj preč. A tak so dvaje z kruha Jezusových učeníkov podataj na dumpuč. Ona je tež taj před rozpadankami doobtalného živenia. Čo je nimo? Kajž popřerate ry. Nadziju nimataj. Popuču pak so jimaj cuze přidruží. A on zamože jimaj šot tak derje rozkvasč. So jo prosetaj, vostajn znamaj. Přetož so hižo večori. A při vamanju chleba Jezusa spoznaštaj. Ale to nie je jenož stavizna po takim očeknjenju, ale tež o nauročenju. Sczenik Lukáš písa ve samsnej hodžinie, kvataštaj zaso ručo. Oto bychu ze Emausa hač do Jeruzalema cia 23 kilometrov. Švorny puč v noci. Onaj staj zrozumivoj, moj ne treba moj čeknič, nie ma moj vostač. Dokež tež vun je vostal, zrova stanene Jezus. On so nie je zubil, nie je so zminul. A sam se płači za nas, dženca. Ty si myslíme, ja Bóg najradšo čeknu, dokež ne môžu dlje utrač. Abo dokež je šo bez mysla. Potom je derje Jezus se prajč, vostajn z nami, kníže. A to druhe, što je štale stavizna, uči, to je skowane w jenem posmrtnym nawyżku. Tam czytach juno teriane krótkie rundszko, które szrykasze, ty nesy hižo tam, gdzie si był. Ale ty se šuđom tam, gdzieś my sme. Załostajeni, zemreto, su zwuraznili, smrć je bolestna. Tukiž je nemistno doma prozne ostanie. Ale smrć nie zamože lubost skunčić. Lubost dostčenie lubovaného človeka tež, když je on odešel. A štož poma, to je rečeč o tym. Kaj staj to Emasovaj učenikaj činivaj. Když se ve duši varí, nesmeš žane biko hore tykač abo činič. Hewa groze eksplozja. Historika prašenje po takich poražacích podawkach čudla, što je to do zmysła miło, čudla je to runie
mędrých jeho aba nás. Na tute prašenie tež onaj učenikaj odmovu pytaštaj, čo dla je so tole ze s Jezusom stało. A my możemy równie tak so na niego obrócić, nastupaja nasze żywienie, a prajć, ty si szudżom tam, gdzieś sme my. To je popraw uznać, jutro nie wiry. Zrowa staneny kniez, nie jenoż tu jo pola nas w cyrkwi, ale też pola was doma. On nam praj, nie trebaš čeknąć, ale smisz ze mną liczyć, gdyż kroczysz przez hory a doły żywienia. A to cejcze, štož mi tale stawizna praji, to je w ryzy świetnym tekście skowane. Štož znaje drei Groschen Oper od Bertolta Brechta. Budže so snać dopomnieć na znaty song Mekija Messera, J. Schrika, ci jedni są ćmie, a tamni są w świetle. A widzisz tych we świetle, a ćmi tych nie widzisz. Tak je to na świecie. Ci, kiż we kutku steja, kotryż miena a obrazy w żadnej nowiny nie widzisz, ani pola Twittera, albo na Facebooku. To są ci mali, ci, kiż poprom niczo prajcz nie mają. A jutre steja ci bez redziszczu, kot sich hebak we ćmi steja. Żony, one są ci preni světce z roha staneného knieza. A potom dwaj učenikaj, kotrež miena ani nestaj znataj. Zabez črybakaj, kotrež ne możeš taj ani pisać, ani čitać. A tola Jezus runie ich zetka. Jutre so svedžin małych ludzi. Im so zrowa staneny kniez zjebi. Jutre zapocznu deleka. A runie na to pokazuje, ze všim, štož on čini a praji, bamž Franciskus. Tež v tutych jutronych sjatych dniach. Od jutro sem maja so karty znova mieszać we wulki żywienia. Dokež od jutro sem mamy trumf. Każdy z nas. Trumf, kiż szo przesahuje, a kiż dobycze garantuje. Żywy Chrystus. A to dla w kirluszu śpiewamy. Żywy Chrystus rukuje. Za z nim żywi będziemy. Amen. Dziecko modlimy so prostwy. Bo otwiera nam zmysły a wutrobu, zabyśmy so wiernie zetkali z jego synom, ze zrowastanym zbożnikom, k niemu so wołamy. Wobdaruj wszystkich czennych ze zapalom wiery, so bychu jako wierni chrześcijanie wo zrowastanym zbożniku świadczenie dawali.
Prosty milcze usłysz nas. Przemień z rudnym ich ból do jutronej radości. Prosty milcze usłysz nas. Worte wutrobu tych, kotrzy są zatwierdzeni, a jeno siebie a swoje idee znać maja. Daj im spoznać bohatstwo miesobności. Prosty milcze usłysz nas. Przydaj wszystkim tym, kotrzy swoje żywienie do swojej służby staja, dobrych poradzowarjów. Prosty milcze usłysz nas. Modlmy so za wszystkich, kotrzy so w tutych dniach wo im dowierzonych staraja. Syn ich w ich pracy, a daj im wutrajność w swoim nadałku. Prosty milcze usłysz nas. Przyjmij nasi zemrytych do swojej jutronej radości. Prosty milcze usłysz nas. Bożo, jutro na radost wejdzie nasze zmyslenie znowa k Tebi. Tebie chwalimy, ki se Jezuse dał przewynyć śmierć, a ki se nam przez jeho zrowa stanienie nadzieju na wieczną zbożność skrócił. Ki se żywy a kralujesz wo wieki na wieki. Amen. Przychodne czysła 301 a 70, 222, 223, 371, 222, 223. Przyjmij, knieże, nasze dary, przynoszamy Ci je za tych, którzy uznawają Twoje miano, a są przez światu księżców nowe stworzenia. Daj im dąć,
do wiecznej zbożności przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez bądź z wami. A swoim duchem Pospijmy w utroby. mamy je przed Kniezą. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bogu. Hodny a sprawny to je. Woprawdzie od nas prawne, zdobne a spomocne. Za Tebie, Knieże, każdy czas. O sobie pak nitko, wyskajo sławimy, gdyż pozwoprowane nasze jutrowne jenio, Jezus Chrystus. Przez niego radza so dzieci światła do nowego żywienia, a wierywym otwierają so wrota niebieskiego królestwa. Ze swojej śmierciu je naszą śmierć zniczył, a zmartwychwstanąwszy je wszystkim żywienie zaruczył. To dla wyskażon światłej jutrownej radości, ale też niebieskie silności a angielskie mocy, Tebe pieseň chwały śpiewają, o spiritujo bez końca. Duchovné přivotariu modlita studenca prenju eucharistijsku modlitvu, štušću sobo so modlič v osadniku na stronie 3 a 90, strona 3 a 90, prenja eucharistijska modlitva. Tebie, miłościwy Wódcy, prosimy poniżnie przez Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, przyjmij tyle dary a wina, a żonuj tun święty a czysty opór. Podawamy ją za Twoją świętą katolską cyrkiew, szkitaj, a nawodzi ją Bożym świadczy pokoju a jednocie. Podawamy ją romadze z Twoim służebnikom, naszym bamżom Francyskusom, z naszym biskupom Heinrichom, a z uszymi, kociż prawu katolsku a apostolsku wiru spichuje. Wspomnij knieże na swoich służebników a na służebnicy, za których codzienca o siebie modlimy, a nauczy ich przytomnych. Knieże, Ty znajesz ich wiru a podatość, za nich podawamy Ci tutun wopokławy, a oni sami woprijacują za siebie a za všich svojich. Oni sa nadzieja na svoje spomoženie a umoženie. Tebi wiecznemu, żywemu a wernemu Bohu winuja swoje modlitwy. Zjednoczeni z siebie cyrkwią wopominamy Twoich świętych. Przede wszystkim czeszczymy krasnościwą, stajną, knieżną Marię. Mać
našeho knieza Boha Jezu Krista. Čestíme je nałożeniu Święto Józefa, Twojej świętych apostoła Martraju, Petra, Pawła, Andrija, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartromia, Mateja, Simona a Tadeja, Lina, Kleta, Klemensa, Krzysta, Cornelia, Cypriana, Waurenca, Krysogona, Jana a Pawła, Kosmasa a Damiana, a wszystkich Twoich świętych. Zladuj na ich święte żywienia w umrycze, a sposz nam na ich prostwo Bożym pomoc a szkit. Przyjmij dobro Ciebie, knieże, wopor swoich podanów, a Ciebie je swoje swojby. Raduj nasze dny we swoim pokoju, zakuwaj nas przed wiecznym zatamaniem, a przylicz nas sybam swoich uzwolenych. Bożo, żony, bohacze, wszystkie nasze dary, a zmije za swoje, zczyn z nich wierny duchu na wopor, kiso Tebi spodoba, czyło a kry swojego lubowanego Syna, naszego knieza, Jezu Chrysta. On zawietrze do swojego cierpienia, chleb do swojego świętego a czeszczonego ruku, pospiny oczy k niebiesam, Tebi swojemu Wódcy, wszechmocnemu Bohu. Dziękowaše so, żono wasze, łamaše chleb, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmijcie, a jedzcie wszyscy wodowo. To je moje ciło, któreż będzie za was podate. Tak też zawon pojedzi tu nadobny kiluch do swojego świętego a czeszczonego ruku. Dziękowaše so, żono wasze, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmijcie, a pijcie wszyscy z nią. To je kiluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, któraż będzie za was, a za wszystkich przelata, k wodowaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Gdyż tuli tutum klepiemy, a z kelucha pijemy, błażewiamy knieże Twoją śmierć, do nic nie przyjdziesz. To dla świadczymy też my, Twoje służebnica, Twój święty lud, w opominanie Twojego Syna, naszego knieza Jezu Chrysta. A błażewiamy Jeho wazpożliwe cierpienie, Jeho zrowa stanienie a hordozne do niebezpiecze. A tak woprujemy z Twoich darów, Tebi, wiersznemu Bohu, czysty, święty a bezporoczny wopor. Chleb żywienia a keluch wiecznego wazpożnienia. Sladuj mile a lubosne nanion, a zmijunkajś niedy dary swojego sprawnego służebnika Abela. Kajż wopor Abrahama, naszego wódca, a klepa wino Melchizedeka, swojego wyższego mysznika, czysty wopor, święty dar. Poniżnie prosimy Cię, wszechmocny Boże, Twój święty andziel, dones ten wopor na Twój niebieski wołtar, przed Twoją bójską hordozność. A gdyż dostaniemy z podzielem od tego wołtaria, święty czyło a krew Twojego Syna, napiel nas zawszej miłością a zawszym niebieskim żonowaniem.
Spomnij tež na svojich služovníkov a svoje služovnice, kociž sú nás předešli, voznamenení ze znameniom víry a spár pokoja. Prosimy Cię, dowiecich a všetkých, koci sú v Chrystusu umreli do slúbeného kraja, svetla a pokoja. Tež nám, svojim rečným služovníkam, koci sú na Tvoju mnohú smilnosť nádžiame, daj podiel a zhromadženstvo s Tvojimi sviatými apoštolami a martráriemi, Janom, Štěpanom, Mačiom, Barnabasom, Ignáciom, Alexandrom, Marcelinom, Petrom, Felicitu Perpetu, Agatu, Luciu, Heinžu, Cecíliu, Anastáziu a ze všemi Tvojimi sviatými. Neváž naše skutky, ale vodaj na miłościwie a zmináskajších do svojho raja. Przez Chrysta naszego knieza, przez Niego stajnie stworujesz wszystkie te dary. Świadczysz, ożywisz, żonujesz, a udzielisz je nam. Przez Niego, z Nim a w Nim dała Ci Boże mocny Wódcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, czarowność, wieki na wieki. Amen. Po wspomożnych przykazach a bojskim rozwłóczeniu zważymy się śpiewać. Ojcze nasz, Iż w niebiesach, święco Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Siedny chleb nasz daj nam dziś, łodaj nam nasze winy, jako my też łodawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieży, łoty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami, a pomaj nam, zabychmy od rycha przeco swobodni, przedewším zamučeniem wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Jutro Jezus swoich uczniów z postrową pokoja zweselił, tuż ją prosimy, Knieży Jezu Chryste, dobyčere nad rychom a smierciu, nela daj na naše rychale na víru svojej církve a daje po svojej voli pokoj a jednotu, keď si žive a králuješ veky na veky. Amen. Pokoj knieza buď stajnie z vami. A s tvojim duchom. Jesus,
Liczy Jinio Boże, katrzyż zybira rychy świata. Knieże jestem godny, żeby zastąpił pod moją sobą, ale jeno kraj słowo, a uzdrowi się moja dusza. Strona 106 a 30. 106 a 30, nakromne čísło 5 a 40. Modlimy się zromadnie. Knieże wieczny stworicielo, lej zwodawace lubosću na mnie, a obdar mnie ze swojej miłosću, zobych był hodny Twojego błyskiego żywienia. Przed ludami ziemię se na obdziwajne ważne wozjawnił, zo chceš nam tuto miłość opokazać, dokež chce našu przyrodność przez człowieczenie Twojego Syna pozbieną. Daj mi proszę podziel na Twoim Synu, a przez Niego na Twoim błyskim byciu. Zastup do hubiny mojego bycia, a rozpłomień mi we utrobie wohin Twojej lubości. Tak proszę przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Przychodne čísle 443 a 370. Od posledného Kirluša, prvního a druhého a od 9.
Modlmy so. Knieże Bożo, w obdarzeni z jutronymi sakramentami prosimy Cię, daj, zabychmy na pуть wiecznego zboża, co nastajuszy, Twojej miłości hudni zostali, przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez bądź z wami. A z Twoim duchom. Błażony wasza mocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Amen. Żyjcie w pokoju, halleluja, halleluja.